現在就讓我們一起加入客家風情，大家來講客家話。 Everyone knows about the Hakka settlements in Kaohsiung's Meinong District, but lesser known are the traditional Hakka villages in Qishan District. Many of Taiwan's bananas come from the Hakka farmers here, and this is where one farmer figured out how to protect his trees against the so-called banana cancer. Banana lovers can't miss out on this district, especially the delicious locally made dried bananas. Visitors can also see 100-year-old Hakka buildings and other cultural artifacts throughout the settlement. Yo, it's time to talk about Hakka here on ICRT. Hello，大家好，𠊎阿斌哥Leo。 Hello，你好，大家好，𠊎係Joseph Lin。欸，現在夏天到了，台灣盛產很多水果啊，都很好吃。 欸，香蕉。 欸，這個我正要講，香蕉最特別哦，就是因為它又可以飽足感，你知道嗎？ 對對對，你知道嗎？台灣號稱是香蕉王國欸。 啊，對耶，好像有這個稱呼吼。 但是你知道嗎？香蕉最多的地區在哪裡？ 對，我覺得一定是中南部。 在南部，在高屏地區。 高屏地區的 旗山。 哦，還這麼的仔細，在旗山這邊最多就對了。 對對對對對，旗山啊，當年哈就有一個客家莊，唯一的客家莊叫做福安莊。 OK。 這個哦是在日治時期哦，很多北部的客家人大量南遷之後呢，就在這邊開墾了。像是美濃地區的一些客家人呢，也都搬到旗山來，開始種甘蔗、種番薯，然後種香蕉，所以呢，就造就了旗山這個香蕉王國的榮景。可是啊，後來就爆發了一個叫做黃葉病。 哦哦，那是黃葉病嗎？ 對，這個號稱是香蕉癌症，變成我們所有的外銷都受挫。 哇，那怎麼辦？ 幸好啊，就是有一位客家的香蕉達人，哦，就是美濃的古德福這位先生啊，他從他祖先那邊學到了避免香蕉植株得病的一個方法，然後就造福了很多旗山啊、美濃地區的蕉農。然後呢，這些農民呢也改用了有機肥料，所以呢，香蕉產業又再度起飛了。 哦，那我要更感謝這位達人古德福了哈，才能讓我們保有這個香蕉王國之稱啊。 對，那既然來到了這個旗山呢，就記得一定要帶等路回去哦，當然哦，就是這邊的香蕉乾。 哦，太好了，這很方便攜帶啦。 對對對，然後呢，你也可以到隔壁的美濃，帶這個美濃紙傘， 當然。 還有客家粄條啦，帶回去。 多吃多吃，一定要的。All right，我們來教幾個單字囉，包括這個香蕉，how do you say banana？ 弓蕉。 弓蕉，然後要帶伴手禮嘛，就是souvenir，how do you say that？ 等路。 等路，然後最好帶的就是香蕉乾，dried bananas。 弓蕉乾。 弓蕉乾。And now you know that this is today's Talk About Hakka。 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.